dengan ako. Mipacosiya' kako i honi. Nahan, adadaay kona tatolecan ako. Ta, oni, kawiliay a wa'ay ako. Matolilis sanay tala no talengteng. Saka, nai honi ho kako a komaen to sapayo. Latek caay ka rocek ako kona tatokian kiya. Samanen ko fana' haw. Salikaka. O ngangan ako ci Sera Angaw Monali'. O tadangangan ako ni. Itira i Kakacawan. Haw. Ya, Ciwkangan hananay a niyaro' ko sofoc no mako. Saka latek, pasawali aca, caay ka lecad kiya ko caciyaw, sanay ko faloco' ako. Saka ano pakatengil aca kamo, anira ko caay ka tatodong, latek oninian to a Kakacawan. Ni sapayo. Talengteng saan kona kawiliay ako a cepi' na tira i tatolecan, maan sanay. O maan ko hakiya, sanay kako a Pali'ayaw sato kako a somowal kitanan haw. Ano caay ka rocek ko tatokian. Hay, anini o sasowalen ako haw, ya misapo'o han no mato'asay. O mitengilan ako konini, hay, tini i mato'asay. Ta mirakat kako a somowal toninian. O tada o kafahekaan to no mako a faloco'. Wa iraay ko hatiniay hakiya, itini i niyaro'. Ira matayal nangra to itiyaay a 'orip no to'as. Latek itira i tilid ako a pakafana' i tamanan. Hay, mana ca, Tokong. Hay. Aray han ko pi, hay, aray han ko pinengneng to pitengil iso haw, tada kangodoan tamowanan. Hay. O, maminanam kami to pikimad no miso. Hay, ira to. Hay, han kiso a singsi. Hay, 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 hay. Aray, aray. Hay, alatek aca karocek han ako honi somowal kiyami. Mato caay ka fangcal kona tatirengan ako. Talengteng saan kona kawiliay ako a. Na itira i Pakah tangasa itira i Tosor. Mamaanay sa kako, 是不是我肌肉拉伤还是神经问题，我不知道。 Paising honi pacosiya'. Hay. Ta, patikoen ta ko sowal haw, tona pisapo'o hananay. O katengilan ako to sowal no mato'asay konian. Alatek tosa kiya ko malo sasowalen ako to pakayniay tonini a patosokan. Saka cecay haw. No ira konini a sapo'o hananay. O pakayni to ita itini i 'orip no mita misa'amisay, misaPangcahay, ira ko hatiniay a lekakawa no mato'asay. Sakatosa i, maanen ira hakiya ko pitayal toninian. Asa to kita, pakayni i lisin no mato'asay. Nawhani caayay pisawad to lisin ko mato'asay tiya ho, selaselak saca, pakayni nira itini tona lisin. Hatatiya o niya lisin hanay no mato'asay, o sarikec nira to paro no niyaro'. Ano caay ka hanen nangra mitayal haw. Pakoniyaniya ano sa haw, latek caay ka rikec, onini a niyaro', o cacayay to ka sa'enged a tomireng itira tora pala nira, nawhani a comoden to no tao, naho caay ka rikec kira. Saka sanga' sa aca ko mato'asay to ni o lisin hananay. Haw. Sowal ta konini haw, misapo ano mato'asay, mafana' kita, hatira ho. O tayal no mato'asay to mapakayniay liomah hanay nangra, sato saan i 'apilis. Ira to, ira ko mitayalay to misarafaray sanay kiyami ko mato'asay, tiya ho. Oni pisarafar, todongay to no saka'orip no mato'asay tiya ho. Nikawrira, ora misarafar hananay, caayay ko no i hekalay a tayal. Tiniay i lotok, saka o caciyaw no mato'asay, misarafar saan ko mato'asay. Ano aninian ko sowal to matini haw, ya 游耕 hananay to no kaping. Mata, mato linalinah sanay, mata mihiya, 游 hanan haw, 那个 游行的游啦 haw, 游耕 haw. Na, nenca hanan no mato'asay ko paloma to malo kamorohoan, malo kenayra. Latek caay kiya kacida'oc kora mipalomaan a maamaan. Nawhani, caay ka matiya anini ira to ko hiliw kira, ya 'afo hananay haw. 'Afo han ka soma, o hiliw han no Lipong haw. Itiya ho, na ira ko hatiraay, caay ka ira kira. Saka, ilohen nangra a miiloh. Korira a, nga'ay ho, Kacaw. Hay. Haw, nga'ay ho, Asaw. Hay. Saka, misanga' saca ko mato'asay to malo kamorohoan, misarafar nangra. Latek adihay ko katengilen ta. Misarafar. Kameday hakiya, rahoday hakiya a tayalen, caay ka rahoday. Miseteksetek ho iso tiya malo mikowatan iso a malo palomaan. Misanga', icangen, ta iloh miiloh, ta korac sato. Oya piiloh na piiloh aca a mimaan, caay. Oriraan koya sowal no mato'asay, oya malo saka'orip noni a mipalomaan saan. O iliyaw to kora kira miilohan nira. Hatatiya, o falohay ho korira a pala tora miilohan nira. Miiloh kita toninian, caay ka pateras a miiloh ko mato'asay. Yan nira mifariw koya tatodong a malopalomaan nangra. Saka taliyok hara mitaliyok korira a madeng kita sanay. Caay ka pihiya ko mato'asay itiya ho a mana a ma'anof. Nahan, aniniay to a tamdaw cisasopeden to sa ma'anof, itiya ho caay ka hatira, madeng, madeng to kira. Saka o tatodong niyam saan haw, koriraan ko mihanan niya mato'asay a mifariw, ta laloma' han nira mifariw kiya kilakilang ito, madeng to kini saan haw, iloh to nira miiloh, itiya to a manga'ay a mipaloma. Ya sowal ako i cila kiyami, tiya Kasiyongacan hananay. Midodoay to ni Kasiyongac to, tiya hiya, misarao hananay. Ano so'elin misiyongac han, caay ka tatodong a sowal kora. 因为 itiya ho na o siyongac nasa, o sowal no, yo somowalay to ninian haw. Ya ira ko ni o Lipong haw, ya 'ayaw, ira to ko hatiniay a tayal, a mangalef itiya haw. A mangalef itiya ko pitayal to hatiniay. Ta misarao hananay. Nika ira to ko Lipong saka macamol, macomod to no Lipong, ya no Lipong a sapimaan haw, micomod to i niyaro' saka lowalowan sato, caay to ka pilingwa to hatiraay a misarao hananay a pisiyongac no mato'asay. Saka, i 'ayaw koniyan sa mato'as ko itiyaay haw. Oniyan pisarafar, caay ko mikotoday tonini hakiya to malo tatodong no romi'ad tiya palapatan hananay. Saka, ya pitayal toniyan, itira i laloodan hananay. Itira i kafalawfawan han no timol, hay, laloodan han no niyam, haw, 就是秋季啦。 Haw, madeng to saan haw. Ikor to no 秋季 ko matiniay, o pitayal to, mipitaw to, milosid to, tadadeng sato tiya kacico'ongan, pisara'oan no mato'asay itiya ho, ya misasapal nira, matayal to nira, madeng itira, misara'o sa, itiya mi'anip ko mato'asay. Ano oya yahiya kiyami, oya hafay hananay folesak hananay mifolesak korira, atek caay ka ratar a mitayal tora. Nahan, o kakolasan haw ko hatiraay kira. Ya roma, ya no dateng, ya no maan haw i misasapal haw ko mato'asay, tiya haw. Anca hanen haw, latek a caay ka tatama toya pihiyaan, pisara'oan toya kanga'ayan a mi'anip sa ko mato'asay, saka itiya a misafaloco' to 'ayaw ho, a milosid to ni o sera nangra malopalomaan. Saka ira ko hatini a demak. Ta oya sato ya nini a mitayalan haw. So'elinay. Ano so'elin sa konini. Ano mararid ko kedal, samaan sato. Caay hakiya pisanga' to ni o pananoman. O pananoman han niyam kasomowal to, tora karomakatan no nanom tayra i omah, anca tayra itira to i mitayalan iso. Itira i 'apilis sa ito haw. Mikifafaw kira miala tora nanom. Saka patayraan nira mici'ci' tangasa tora mitayalan. Sa ano 'aloman tira i masarayray tiya sakalano niya taporo a lotok haw. Mikacaw cangra, masa'opo a mitayal to malo karomakatan no lalan. Itiya. Hatatiya, mingata to lotok, nga'ayay ho tayalan mato'asay. Saka ira ko tayal nangra to hatiraay. So, itiya ho mafana'ay ko mato'asay misanga' to malo sakatakahochoc no sota'. Matiya anini o 水土保持 han kami haw. Iraay ko tayal mato'asay. Nahan, iraay kira ko fana' nangra itiya ho. O mama nangra, o ina nangra haw matayal sa haw, ma'orad ano sa mafodo', awaay to kiya mitayalan a sota'. Saka, awa to ko mitayalan a sota' masamaan to. Mimaca, awaay to, nahan. O nano miilohan sa kora misarafaran iso haw. Ano caay sanga'en sa a misaetatang korira haw. Matakera no fodo', awaay to kora malo kakaenen nora mipalomaan iso, halo mipalomaan iso hafolod sato awa to. Saka, itiya mato'asay, mafana' misanga' to malo sakaca kahochoc no sota'. Haw, 水土保持 hananay. Sa, yoni, mitiko' ca ako to ya pakayraay tonini a rakat nona nanom. Saka, oninian a sowal ako tonini misapo sanay, 源头 hananay. Latek misowal kita. Ano hanen kaciya matatodongay kiya. Nika o mato'asay misapo saan. Deng hatira aca misapo saan kita saan. Caay ka hatira ira ko lisin. Ano honi sakatosa to kora. Haw, sakatosa to kora. Sasowalen ako to lisin mato'asay to misapoay. O maan hakiya kora misapo. Malo sakatayan a misapo hananay a demak. Onini milicay kako, o maan ko tadangangan noni a misapo sanay haw. Awaay ho ko ya nahan haw. Matiya o ngangan ta anini, ci Foyan ano han, Foyan, o raw a Foyan, o maan ko Foyan, hakeno o ngangan, mamin kita matira. Teto kako ko kafana'an ta toni a ngangan hananay. Matiya ya faki ako ci Lasong. Saharateng-rateng han ako, o maan ko Lasongan hakini. Na, mamatengil ako. 'Onoc hanay haw, miladom, limata' han milata', milimata'. Wawa ho itiya ho saka o mamangay ko pafelian mato'asay. Ori, ori, wawa, ori. Piladom ho kiso, ta o maan to hakiya, nawhani ira to minokay ko malingaday. Malo sapinanaw to toni o wa'ay nangra, o kamay nangra saan. Na mingingoy itira ko mato'asay. Itira i omah, malepon to ko tayal sa, tayra to i ci'ci', tayra i 'alo, haw, fik, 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 han ko cahni, celom, ira i nanom, masafanaway aca, o ngingoy to kora kira. Haw, o sa'osi to kora, makoras to kira. Hay. Oya piladom niya o maan. Malo kamananawan to kamay nangra romakat, na cikoco itiya ho, awaay ko cokaf. Hatasi sa ko mato'asay. Hay, tayra i loma' minanaw. Anto milali'ep i ho, o nananomen i ho, o sapitangtang ho no imi i loma'ay a wina, to malo sakalafi no mato'asay itiya i ho. Saka kami saan haw, cango, caayay ka cangal ko mato'asay. Ano mamangay to a kangkang a 'ayay to patelian to nanom, limata' han, satikotiko sato kami o kamangay a miladom. Mato'asay to haw, o ci mangata 20 ko mihecaan saw, tangtangay to ko patang nira. Kalamkam cangra a miparo. O maan piparoan itiya ho, o filalonan, ora 水缸 haw, o filalonan. Haw, hakeno to namo niyaro', o 水缸 han ma, o kasomowal, o 水缸 hananay no payrang, haw, o filalonan han no niyam o Ciwkangan ko ya tira. Tomesen kora nanom itira. Oya a tefon, cecay a niyaro', cecay aca ko tefon. La, nengnengen harateng namo. 这个不就是源头吗？ Masalah to, o tatodongay no nini a 'orip ita o tamdaw, o satatapangan no 'orip ta koni, ano ira to o nanom no kakaenen, o satatapangan ito no 'orip ita korira. Saka, ano nini to o miseci'eci'an a pananoman, ato nini a tefon hananay. Sato o nanom i kamayan no mato'asay itiya ho. Saca to ka adihay ko tefon. Wa fangcalay hanima a tayalen ko pidemak to tefon caay. O tengil ako haw, ira ko malafongay. Nahan haw. O tanektek hakiya kora sera, awaay ko sa'ading nira to a lawac, caay ka matiya to aniniay, pamomok han to koya, kiya maan kiya, 什么东西 koya, ya rawraway a 'amo to kiyami. Haw, halo pikorkor, haw, lekelon, lekelon, lekelon sato. Itiya ho saan, caay, tahira ira no pikorkor ira ko nanom ari itiya. Ta misawad ko mato'asay a mikorkor tora tefon hananay. Saka, o miladom sato ko tamdaw i, mahahiya saso hiyahiya saso matatonisonisot han ko matiraay haw, matato 一前一后 to, tatonisonisot to ko piladom no itiya ho a tamdaw. O kamangay madeng minokay a mitilid haw taso miladom. Mato'asay i 'ayaw to miladom to misatapang cangra. Ira ka ko kamangay a minokay kami haw, itiya to, o mamatomes to ko sa'osi, caay to kahakowa piladom niyam kira. Saka, nengneng ta ko matiniay a misapo hananay a lisin haw, pakayniay to itini tatapangan 'orip ta o misa'amisay ko sowal tonini a misapo hananay. Saka, ano saan aca haw salikaka, oninian pakayni tona misapo hananay. No, ira ko misapo sanay a sowal to sakacecay a sowal ako, pakayniay toni a o 'orip ita o misa'amisay. Caay ko rahodayay ko 'orip ta misa'amisay itiya ho, nika terek sa ta tangasa anini, maan koni, o 'icel to no faloco' ita misa'amisay, o codah noni o faloco' no mita. Caay kiya mari'angay a codah koni haw. O sakaci'icel no nini o ta o wayway, ano nini to o faloco' ita. Koninian a sowal to pakayniay a misapo'oay hananay a demak. Han ako kita kira. Haw, onini a sowal ako haw, o sakacecay. Saka, marorod to ko 第一节 ita haw, sela' sa kita to 10分钟. Nga'ay to, adada to kona pakah ako. Haw, nga'ay to. Anohoni, 大概40. Satapang to kita. Haw, 40. Nga'ay to. Nga'ay to, singsi, aray. Hay, hay. Pahanahan ho ko singsi. O roma, caay to pakafilo kona kawiliay ko wa'ay midama. Hay, hay. Misi'ayawan ita asa to kamo. Misarakarakat kako, nahan caay pakafilo kona pakah ako. Romakat saan, palifet sa, saan. Mamanay kini kako, hakeno fana' ako. O sowal no ising, 他说是可能是肌肉拉伤 saan. Itira i fati'ian. Itira i fati'ian a satapang a adada, lilisan tayra itira i pakalanono saan no cepi' tayra i tosor, tayra to i aftoy, 酸酸的. Ta palifet sato, kanga'ay palifet a mipasaripa' kona adada ako. Maan sanay hakini sa kako. Hay. Misatapang to kita haw. Ihoni tiya sowal kiyami haw. Hay, ano ira ko cihinapecay to malo lalicayen, nga'ay somowal anini haw. 我们先把前面这一段, ano ira ko lalicayen namo, mainiini kita. Ano cima ko mafana'ay, paca'of han. Ya honi, sowal ako honi kiyami to pakayraay haw, sowal ako haw. Misarawar hananay. Nahan, o sowal no mato'asay, latek cecay sa miheca ko kanga'ayan nira, nahaw ci'afo cingra tiya miilohan ato no telang ho a sota' kira haw. Yo mapaloma sato iso ko maamaan itira haw. Sakatosa a miheca, caay to ka fangcal ko lengaw sa ko mato'asay itiya ho tora mipisarawar. Ta, malinah to ko mato'asay. Oya sato a hiya, nano i kaitiraan nangra haw. Pa'enged han to nira, pa'enged miteli itira, lahad sato ko hiya, o rengorengos, o kilakilang. Haw, ta, malinah to cangra. Matiraay ko tayal no mato'asay itiya haw to misarawar hananay. Caay pakata'elif tosa miheca. Saka cecay miheca mata'elif korira haw. Caay to kafangcal saan. Saka malepon ko sakatosa mihecaan haw. Yan to nara miliyas, tayra to i roma mifariw cangra, itira to miiloh kora mato'asay, hatiraay kora yoken hananay, o saka'orip no mato'asay itiya kora, ta, o roma, paloma to tamako kiya mato'asay itiya kiya saw. Hay. Tama to, misarawar, hay. No, namamaan honi saw. Hay. Ira ko lalicay namo. Hani. Hay, ira ko licay ako. Hay, hay. Singsi haw. Hay, hay. Honi ira ko matengilay ako, ma kiya, 挖井. O, misatefon han no niyam kiya haw. Hay, misatefon han. Hay, hay, hay. Misatefon. Misacicik saan. Hay. Sowal i, hay, o mipananomay kora mato'asay itiya ho to nipalomaan sa ko pilicay no mako. Hay. Ano mamanga'ayay marakat, misanga'ay ko mato'asay. Hay, misanga'ay ko mato'asay nikawrira haw. Caay ka matiya to itira i la'enoay i lahetal haw, caay to kafilo kora, ko atekak ko sota' no lahetal. Ora no lotok taporo haw, caay ka hatira ko atekak no sota' sa, mitayal haw cangra, tira, miala to i fafaway a nanom haw, miala to i fafaway a nanom, malo sapicefos nangra. Hay, sapicefos. O itiya ho mato'asay. Ta o caay ka raod haw, tengil sato to hiya, to kakarayan, ma'oraday kini ora. Ano fangcal ko mihecaan, atek, caay ka nikaw to nanom, to sakanga'ay no pinaloma, Itiya ko mato'asay. Ano cinanomay haw, ira to misafaloco' to paloma to mikinanomay, mata o tali hananay. O tali, caay ko katenes ko tali hananay, no i taway ko micomod kora tali hananay. Hay nika, misafaloco' mato'asay kira. Hay, aray, mafana' to kako. Hay. Ira ko licay namo no romaroma. Ano mafokil tiya sowal i honi, o maan ko rira han a milicay, ira ko padang ako ira ci Tokong, paca'of tamanan, hay. Maan sananay ko misapo'ot hananay? Sapo'o hananay. Sapo'o, sapo'ot. Sapo'ot, sapi主动 la, po'ot, mipo'ot, hay. O, hay to, hay to. Sapo'o. 好，喉塞音在中间，两个 o 的中间，sapo'o, o sa. 好，sapo'o. Aray, aray. O maan kora sapo'o sanay iso? Nawhani a sowalen to koni. Hay, o ni'ayaway, ira ko maan kafokilan namo to niya o ngangan to, nga'ay to. Matahoni sowal, misaci'ci'. O maan kora? Patadoan no tamdaw a mitayal, o caay ka kahad, madeng ko nanom a mirakat, nga'ay to o ci'ci' korira. Ta, misaci'ci'an, misaci'ci'. O tada ci'ci'an, oya mamangay a 'alo kora. Haw, ya ci'ci' han ta. Misaci'ci' 是做一个鞠沟啦，鞠沟，好，做一个鞠沟，然后水可以通的意思。Mato'asay itiya, mitayalay cangra to hatiniay, nawhan hatatiya, anca ka cinanom, aw, minengneng to to kakayranan kira. O kakedalan, awaay to macahiw ko mato'asay itiya ho. Saka o sowal no hiya, no papotalay a tamdaw, palipah ko 原住民 sa, icowa, o kakaenen cango'ot, deng, itira to, itira i, ya misowalan kiyami honi, anca o ilisin, o tiya misara'oay, sanga to epah. O roma a folad caay ka pitayal mato'asay, na manikaw cangra. Latek, oyanay sasanga'en nira to epah nanay. O ya to kora, ya 'osaw, ya 'osaw a misaloma', ya 'osaw a felac. Asa epah nangra haw, soped han ako epah. Maraod to konini o pisara'oan sa, hadaken to mihadak ira. Ona o epah nanay, manga'ay mapa'enger ko epah kira. Hay. 越陈越纯 sa mato'as koni o payrang, caay ka hatira ko faloco'an no mita o misa'amisay a mato'asay. Sanay kira. Hay. O maan, tenesen ca, sepay, o maan kora misowalan iso? Asaw. Ha. O maan kiya licay iso, caay ka hapinang ako, honi awaay. Hani? Asaw. Sepay. Ayo, nga'ay to. Macodad nira itini, colah no faloco', 是不是心急如焚 saan itini nira ni, 他有留。 哦，心急如焚 sanay. Hay, maan saan, colah no faloco', ira ko nicodadan nira. O, codah, caay ko colah. Colah 是 o codah no faloco', caay ko matiraay. Colah konini 就是 hiya, 燃烧就对了，micolah。 Codah，来，是那个 r 的地方是 d，codah。 Macodah ko faloco' 是你的心是正在澎湃的时候，我的 codah 呢，好，勇气也可以这么说了，嗨，勇气也可以这么说，你的当时的心情的状况是非常的澎湃就对了。好，codah, macodah. Dato, ano ira ko yan ta haw, madeng ako, maalas kita haw, kitanam sa ko faloco', o codah no faloco' kora. Haw, codah kora. Haw. Aray. Caay ko colah haw, colah 是 mailohay kora. 好，右边那个不是，好，不一样的。 Codah 跟 colah 不一样。嗨，小白，哎，不一样。好，好，来，patikoen to haw. Sowalen to ko saka tosa haw. Haw, marocek ko pitengil namo toniya sa. Misapo'o han no mato'asay kiyami haw. Caay ka deng mitayal toniya. 就是回顾源头 sanay no mato'asay kora misapo'o hananay. Na o maan hakiya mi回顾 sa ko mato'asay. Pakicowa nira a mitayal koniya. Itini i lisi nangra to pakayni i misapo'o hananay misalisin. Haw. Masamaan ko lisin no misapo'oay. Latek o folad, caay ka sa'osi kora, o nini san o hiya, o todongay to, o citodongay no niyaro' ko mamafana' a misa'osi to malo romi'ad. Madeng itiya a romi'ad saan. Caay ka ketonen ko romi'ad pakayni, caay ka matiya o mihiyaay, o mimakiya, o nini o misaraoay, ira ko pakafoladay, mihiya, mipo'ol haw, to keliw, madeng, malepon koninian, mareci' to ko nini o co'ong no hiya, mareci' to ko co'ong no ni o ra'o san, mihiya to ko mato'asay itiya ho kira, misarao haw. Na o ninian haw, ni san o ni o kakitaan no niyaro', o kalas, ato ni o tomok, maini cangra to pakayniay to ni, hakowan ta hakiya a mitayal sa. Na, sacecayen no niyaro' a mitayal ko hatiniay, hatiniay, itiya, o marikecay ko sa'osien cangra haw. Tatonisonisot ano sa haw, matiya o paytemek no demak, caay ka hiya a nengnengen kira, ka matiya o masafinawlananay a nengnengen marikec ko sa'osi. Saka, masa'osi nangra, natira i misapo'o kiyami haw. Misarao kiyami haw. Mipaloma to kira cangra itiya. Na, misanga' cangra tona circir haw. Itiya i 'ayaw no tayal, kaliomahan a misapananoman ko mato'asay itiya. O ni a sowal po'o 就是 o Tapang hananay koninian. Saka, maherek to mi'anip, awa to ko maan, mamangata to mikapkap saan, yano o no facalay a hiya anini haw, na itiya ho haw, atek ya pikolas, itiya tatodong saan ko romi'ad sa kira haw. Sa, madeng itiya kiya, o 'ayaw no ni a pitayal a mikolas, saan mato'asay haw, mitayal cangra to ni misapo'o sanay. O todongay to, o piaray haw, tonini a, na tora pialaan to sakanga'ay, tiya pialaan to nanom, pitefonan haw, tiya nanom no tefon, sato o sasanga'an to misapo'oay a lisin koninian. Haw. Saka, o mato'asay itiya ho haw. Misapo'o kita saan haw. Itiya ko ya itiya, masaniyaro' to ya cecay a romi'ad haw. Masamaan han saan mato'asay. Misanga' cangra to ni o mitangtang to titi no fafoy. Oya misanga' nangra to ya, ato nini misatoron ko mato'asay, sapakaen nira to nini o Kawas hananay. Hanan ita o misa'amisay kira, sato, saan o Kawas haw, o maan to, o cikawasay, o maan to, o Kawas, o sa'osi no mato'asay itiya haw. O maan korira, 也是心里的脆弱 mato'asay itiya ho. Haw, pakayni nira itini i pihiya, pita'ong to Kawas a masarikec. Na, mita'ong ita to Kawas, caay ka cirikec. Ira ca ko rikec tira. Mitengil, ca pitengil to sowal nano Kawas han no wawa, no mato'asay ko wawa itiya o maan. Mato, o caay kiso pitengil, ira to, i niyaro', caay kiso pitengil to sowal no i niyaro'ay, o mamahiya kiso. Haw, mamasapolac to kiso no niyaro', o caay to kasiko no niyaro' kiso, o kaka'osien to no awaay ma'araw sa, matalaw ko tamdaw to itiyaay haw to hatiraay a sowal. Na, so'elin a makera nira koni, hakeno, caay kafana' kako. Licay nako mato'asay. Mato iraay ari, hatira ko pacawin no mato'asay itiya ho. Wa, mato iraay ano sa, o iraay ko sa'osi. Saka, no marikec ko mato'asay. Itiya ho to pakayni ko cecay a niyaro'. Caho kiso pikotod to rikec no niyaro' haw. O mamaan kiso. O fafalahen to no niyaro' kiso. A misaloma' kiso. Tayalaw to sa kiso to cecay laloma'an. Caay kafilo iso. Mi'eli ho, mi'awli ho. La, a mipatireng ho kiso. 'Aloman sa kiya cecay laloma'an a matayal to hatini aca. Hay, ano so'elinay aca, yo 20个人 ko cecay paparoan no loma' itiya ho, 'aloman ho haw, 一半 ano han. Oya laday a tayal iso, caay to katayal ko roma a tayal, sato o tayal ko tayal mato'asay itiya ho, o hahayaan a mipakayni i 'alomanay haw, pakaynien to 'alomanay, o roma sato o paytemek to no loma' a tayal. Saka, mitakop ko paro no loma' to no ni 'alomanay, a mipadang, a mitayal to loma' iso. Saka, awaay ko caay ka pihayda to malo tatayalen itini i loma'. Saka, nanay kita haw, salikaka, onini a sowal, matiya sowal ako honi, onini a faloco' no mato'asay, o raramoten ta, ira ko sowal kiyami, onini a taneng no mato'asay i, o malo sakafenek ita. Hay. Na, ano caay ka ira ko taneng no mato'asay, nano to'as nangra a tangisi itini i, tangasa itini i rayray haw. Ira hakiya. Ira hakiya koninian a hiya, fana' ita a matayal, o fenek. Cifenek kita hakiya. Awaay, na, awaay ko ta'adoan ita to malo sasanga'en ita, misanga' to ni o fenek ita, nanay a mitayal. Saka itiya ho mato'asay a tamdaw. Sa, no mitengil to sowal no niyaro', hatiraay. Sa, itiya ho mangalef ko itini i pasa'etipay, milifongohay ho ko tamdaw itiya ho. Ano caay ho kiso pitengil to rikec no niyaro'. Ano ilisin, ano sa mikiloma', matiya o no Falangaw, mikiloma' nangra ko ilisin nangra, na. Tatiih, miliyas to loma', miloma', masa'opo ko finawlan. Aka ko micidekay a tayra i omah a matayal, saan. Hatiraay ko no Falangaw. Na kita to itini i romaroma, caay ko matiraay hakiya, nika o ngangan sa ko masasiromaay. Sa no sowal i honi a sowal ko, o siwngac han hiya, o nangra o siwngac. Mita han, nini kalala kiyami haw, o misarao hanara, todongay no siwngac. Hay, o siwngac ko misarao han, caay pataytoy to hanen, aka han ko harateng haw. Na, tengilen ta, misarao, tatama saan to nira a falohay a mihecaan ira. Ta, o roma, o pihiya to ita parangi to ita, kora siwngac hananay. Oni a sapo hananay. O todongay noni o mato'asay to sakanga'ay no 'orip a mitayal a misanga' to malo lisin nangra, onian. Saka misanga' cangra a mitangtang tonini o kakaenen to sapita'ong nangra, o toron ato titi haw, no fafoy haw. Oninian a titi, wa minaw nira sapakan, caay ka saan ko mato'asay itiya ho. Ketil, sasama ketil haw, ketilen nira miketil ko heci noni a hiya. Ato mamang ano o hakhak aca, ano o toron aca, pamo'eden nira i cowa, ano misapo'o cangra. Kelacen nira ko podac noni a hiya, tofa no kilang haw, podac to, tofa no kilang, o heci ta ni podac, o no kilang, o tofa han korira haw, o 皮 no kilang haw, o tofa han kora. Kelacen nira mikelac korira, ano mitata to mamang, ta pacomoden nira konini a hiya, a mitangtangan nangra a toron ato niya titi. Oni a titi, hato kanoos, mamang ho no kanoos kiya, tatodongan nira, pacoma, pacoma, pacoma han nira i sa'ayawan no loma' tiya kilakilang kiyami haw. O todongay no pita'ong nangra koninian to i loma'ay konini. Haw, o no loma'ay konini, nawhani o no niyaro' to haw. Ta, itira a mita'ong cangra to pakayni. Oya titi, maan mato'asay fana' kita. O keciw han nangra. Anini miharateng mangta mapawan ako. Keciw han nangra koninian. Oni a keciw hanay o mamangay a setel no titi. Itiya ho kiyami haw. Honi, ira ko misanga'ay to sa'etay to lalan. Matiya kami o Ciwkangan ato Makerahay kami haw. Mipalafang ko mato'asay, tayra i Makerahay. Sa i Ka'amis cowa ira kiya 'alo itira. Patiko sato, latek, caay ka tenes ko mato'asay itiya ho ano malafi, palafang haw. 大概6点 to'eman to haw, malatad malafi kira, ka to'eman 4点多 malafi to kira. 6点、7点, minokay to ko mato'asay itiya haw. Tahira tiya 'alo kami haw. Ira ko somowalay a takowanan to pakayniay, keciw hananay. Ya, itiya ho kita o misa'amisay. Malafik ita itini i loma' no taw, minokay kita citafo saca kiyami haw, to 'osaw to no niyah. Alaen so panokay kora 'osaw iso. Saka, itayra cangra toya lawac mamihiya to tiya lacal toya kayakay kiyami haw. Mato sakosic sanay pa'awas sa kira. Sowalen to nira kiya faki. Ni o kalas to no niyaro' ko sa'osi o faki haw. Sowal nira, matini ira ko misa'etay, maan han to saan. Nga'ay to, tayni kiya titi, sanga'en ako haw saan. Ketil han. Onini haw, o titi, caay ka saan to ko mato'asay, o keciw han nangra koni, la, maan so ko somowal, saan ko somowal. Caay. Itiya pafetir han, pafetir. Na, ini han sa no miso koninian, aka to sa'eten ko nokay niyam. Na, o maan hakiya, caayay ko pimaan kami, aka to haenen kami, panokayen to kami haw, han mato'asay, so'elin. Nanoyanan, so'elin, fangcal to ko rakat niyam minokay saan. Iso, iso honi ko sowal ako, so'elinay saw koni, ano han iso, matiya ira ya, saan mato'asay. Na, maemin hakiya pakatengil to, pakakera to hani, caayay. Ya pakakeraay ca ko falay, ta o sowal aca nira to sowal. Saka, caayay ko hakenen ko hatiniay. Sa ira ito masanga' no mato'asay koni a lisin, o iraay han ita ko faloco' to hatiniay to no to'as ho. Ano awaay ko hatiniay a makera haw, mimaanay hakiya a mafana' cangra a misanga' to ni a lisin. To sakaca kapiri'ang no ni a miri'angay, anca o ni sakanga'ay no tayal ito no mita a mita'ong cangra to Kawas. Saka, wa hatiraay koninian a keciw hanan no mato'asay. Misalisin itiya ko loma' haw, ira to sowal ako pamo'eden to ya mita'ta'an a kilang sa. Hay, harateng sa ko itiya ho mato'asay. No ca kini kaciheci kona kilang sa, ta'ta', na mita'ta' ko tapangan no niya kilang. Han ako. Faki, caay ka kari'ang so kora kilang, ta'ta' han iso. Caayay, caay ka ciheci kira, ta'ta' han iso haw, mafalic saan, o, so'elinay. Roma miheca, ciheci to. Hakeno to tonian, ano sa'osien, ano roma to, caay ka ciheci kira. Sa kako, nika so'elin sa ciheci a, maan ako, caay ka ciheci sa, caay ka fana' kako kira, yo mita'ta' to cingra itiya, o nano kaherekan to mafonor no heci kira, mita'ta' ca, tapa, ta ya nira i hiya kora kilang mita'ta'. Hay. Na 'ayaw ni na kaheciheci nira, caay ka fana' kako, yo matiya mita'ta' itiya milicay ko kira. Hay, awaay ko heci nira 'ayaw sa kira anini, hakeno to, ta'taan ako sa, so'elinay. Ciheci to, ira to ma'araw ko heci nira. Hatiraay ko mato'asay itiya to pakayni, mihiya to. Saka, ta'taan nira, nika caay ka pikari'ang ta'taan nira. Tapa, madeng mapacoma ko niya toron, atiya keciw han nira haw. Manga'ay to mapacomod ko mato'asay, manga'ay to sa mato'asay. Saka, ya 'ayaw no kaloloma', ya losay kiyami haw, ya ciheciay a losay, mapacoma no laloma'an. Ta pakayni to toni o tapang no, ya, no nanom hananay haw. Masamaan ko niyaro' itiya haw. Masa'opo ko selal itira i talo'an. Todongay to a mita'ong to niya pisapo'o hananay. Haw, mitangtang to to, ya, mihawikid to to toron ko itira i sefi. Caay pitangtang to, ya, ko sefiay to hemay. Niloma'ay mihawikidan ko hemay hananay. Anca o toron, o hakhak, haw. Itira i sefi, mitangtang cangra to titi to, mitangtangan tira, o hemay, ira i loma' kira. Mahaen ko no itiyaay ho to'as no 'orip no mato'asay. Saka, yo matiya sato haw, Oni citodongay toninian a hiya, citodongay toninian a ta'ong i, cima. Onini to o kalas, 因为 ira loma', ira kiya 祭祀 hananay. Haw, ano cima, atek makakotakotay kora kalas hananay. O kalas hananay i niyaro' kiyami haw. O sakakaay no selal saan kora, awaay ko ngangan no tomok tonini a selal hananay. 年龄阶层 sa awaay kora. Na, o tomok hananay, o misingkiwan no kalas ko tomok hananay. Haw, misingkiwan no kalas ko tomok. Saka, tona a selal han, sakakaay o kalas hananay. 年龄阶层里面最高的阶层。 Na o tomok hanay o mipainian to cingra to malo masacecay ko pi管理 sa kira. Haw no hiya no mikomoday to niyaro'. Haw caka rawraw sa. Nika o nikalas hananay haw, o todongay to o mipadangay to niya tomok ato nini sakaca ka maamaan no nini a tomok, ano misanga' to sakatatiih, miri'ang, mamikantok koninian a kalas hananay. Saka, itira manengneng ta ko rikec no niyaro' itiya ho. Haw, caay piri'ang ko tomok hananay, na iraay kora kalas hananay i niyaro'. Sa o kalas hananay haw, mainiini cangra. Cecay a niyaro', ano 十几个, 20几个, na 'alomanay ko tamdaw a niyaro'. Saka cangra nini. Haw, 王老师， 王老师, mitilid kiso 耆老, ira ko mako 意见 haw, nanay tengilen sa ko sowal ako haw. O 耆老 hananay itini i 字典 kiyami haw. 男的、女的、老人叫 耆老。 O, o fa'inayan i. Hay, o fa'inayan 就是 kalas han ta. 哦，OK，OK，高龄男性哈。 对，就智者，很有智慧的老人，好，智者，好，好，有智慧的老人，好。所以 nanay kita haw. Ano somowal kita to kalas sanay, o fafahiyan, fa'inayan, caay ka to'as ko ama ita, ko ina ita. Cangra, mafana', cangra, o salicayen ita. Sa o kalas no niyaro', sa o polong no niyaro' ko niya mato'asay. Haw, ano o ini to, o ya tadakalas hananay, o ya 耆老 hananay, o polong to no fa'inayan fafahiyan. Ta o kalas hananay haw, tiraay i hiya i selal. Haw, sakakaay to no selal ko kalas hananay. 所以 o 很清楚 kako mifen to ninian a hiya hananay. Na, o 字典 no Taywan, o roma ko no Taywan, haw. Hay. Ta, onini a pitayal no mato'asay to na hiya haw. Na anini a romi'ad misapo'o kita han noni o hiya no kalas, anca noni to o tomok haw konini a kasaselal. Onini a selal, cima a selal, ya sasafaay hananay, ya pakarongay, ya mamalicay ho. Caayay ko ya mimingay ho haw, o ya lepdep kora, ya minanamay kora, o ya to a pakarongay, 大概5年、3年一次嘛。Ano tira i 12岁 hana, pal, tayra i 18岁、19岁 to kora pakarongay ni. Kapah, itiya haw ano 'alomanay ko tamdaw, ano caay ka 'aloman ko tamdaw, ano caay ka 'aloman, misoped ho to tamdaw kira. Hay, misoped ho to tamdaw. Haw. Haw, misoped to tamdaw. 王老师，应该说加一个智慧的智。 有。 智者，吼，还，ano hanen 说 haw，更好，kora kalas hananay. 智者，哈。 对，对，对，对，对，ano hanen 说更好，kora hiya kalas hananay, 括弧智者 hanen. Hay. 所以 itiya to a somowal, kamo a selal, itira kamo mialaan konini a sapita'ong. Ya toron, o epah, o siraw, patayraen nangra i tatapangan. Naw, no somowal ako to i tatapangan haw. Rarem to haw. Rarem to no kadipongan to, iraay to ko dahtalay ko omah kiyami haw no cima aca ano caay ka adihay, itiya ho, tiraay ko kapingan ta adihay ko facal no mita, 'ayaw nira caay ka adihay tiya haw. 所以 itiya haw, ira to ko misanga' to tadamaanay to a hiya pananoman no omah itiya. Tayra, o no finawlan kora yo a hiya a pananoman, caay ko no paytemek, ya misowalan ako honi, hanay o no loma' sato korira haw, tira iraw i, totokay korira haw, ya i raremay to korira, aniniay misowalan ako. Tayra itira ko cimay a selal, ano ya kapah itira nima a selal, o kapah na, o pisopedan to kapah ko kapah hananay. Ato sepat tolo, sepat aca lima ko selal ira loma'. Ano so'elin, ra to, no macakat ira loma' soped, sama soped, tayra i takay 5个, 3个到5个, ta 'aloman ko kapah kira o ci'icelay koni, mamifolaw, mamipadang to tayal no niyaro' cangra itira. Saka masoped cangra itira tonina demak. Sa, itiya to koni a kapah hawikid sato toni o nini o sowal no mato'asay. O to tafo a sowal no mato'asay, matiniay haw, mihawikid cangra tayra. Tayra itira haw, mita'ong cangra. Saka anini toni a nanay tona mihecaan haw, sano faloco'an to niyam a paini kiso, nanay a caay to ka cahiw, caay to ka kedal kami, o sanay no sowal no kapah tayra. O roma a sowal tayra tiya tefon. Cecay a tefon no niyaro', o tadakalimelaan kora, ano awaay kora tefon, awaay ko pinanoman nora itiya ho. Saheto itira hakiya, caay to. Roma, mikilim to ci'ci' ko romaroma. Nika, o cecay a tefon, o dengan to no polong no niyaro'. Mangata ko roma ko 'alo haw, ira ko nemnem. Roma itira miladom ko roma. Malecad kami itiya ho kamang ho, o nananoman ano sa haw, mipaliding to tiya cecayay ko kaliti haw, ya fiher a paliding, tayra iraw i nemnem i paro haw, o tayhaw han niyam koya piparoan, o nano ya, o fitonay, ta ala han ko 良姐 aca, ta 'ofang han ko malo pipacomodan to nanom, tayra i nemnem, miparo itira, so'ot han to ya, to kilang sa so'ot, minokay to, nananoman mato'asay korira to dadaya ito minokay matayal cangra. Saka, oninian haw tiya tefon, tayra mita'ong ko mato'asay, todongay to noni a palahad, a mipalowad tonian a niyaro' ko sa'osi tora tefon itira. Ano ma'icang sato, samaan sato, sanay nangra kora a mita'ong tonini a citodongay a kawas toni a tefon. Hatiraay ko mato'asay pakayniay a misapo'o hananay. Ya sa kora hami, ta'ta'an nira ko kilang, pacomaan nira kiya toron ato keciw. Aw, keciw han ako nira ya miya. O roma sato tiya keciw hanay, sapima haca ko nira. Ano miala to kadafo itiya ho ko mato'asay kami, o fa'inayan kami mikadafoay. O lafii ko sapicomod toni a loma' no nafafahiyan itiya ho. Masamaan. Mi'awa ira to koninian a kadafo ita saan kiya loma' nafafahiyan no, ya mialaay to fa'inay. Haw, mitala to itira i fawahan. Yo ira sato kiya fa'inay, mi'awas ko wa'ay niya fa'inay kami haw. Mi'awas kiya fafahiyan a talapapotal kiya fawahan. I halo pifetir han nira keciw. O maan a imian kora. Nanay mihakelong ko fangcalay a lemed sanay. Ta, mikoko toya, mikotoday tora fa'inayan toya tatiihay hananay a lemed. Haw, mikoko ko sa'osi, sano sowal i honi kami ya misowalan ako to pakayniay toya milasalay to kayakay, pafetir ko keciw. Hay, haw, milaliw kiya misa'etay sanay, hatiraay to ko no pataloma'ay, pafetir han nira tiya keciw haw, caciyaw to, nima ca kamo tayni, aka to ka itini kamo, laliw han to, tayni to, o tamdaw niyam konini, han ya. Yo micomod, mi'awas ko kaikoray a awa a saripa' niya fa'inay kami haw, mi'awas kiya fafahiyan to ka'ayaway a saripa' nira. Hatira hakelong sato, Pafesot sa no micomod haw, o maan kora, o hecek no loma', ira itira ko pasingkoyan hananay, pitilidan to no itiya, aya to Kawas. Na ira ko hiya itiya, ko ya maan kiya tamdaw hananay, pisanga'an a ta, awaay. Deng o pasingkoyan, pateli ko toron, o siraw, itira to sapakaan nangra, tiya mamangay a toron haw, ato ka hatini ka toron, hatini a toron haw, teli fawon. Kami kamang ho, o 很调皮ay, o mitakaway ka, mialay kami, kamang komaen, kaseti'en mato'asay kami itiya ho, hatiraay, samafana' to rira. Pafesot cangra itira mihi'ayaw to niya pasingkoy kami haw. Masamaan ko sowal no faki itiya. Onini a tamdaw i saan tiya mikadaway fana'. O mi'anipan niyam sa. Mi'anipan. Ha. Mi'anipan. Caay ko panay mi'anipan. Hay. 这个形容词就有了。 Mato'asay itira. O niyam to a tamdaw. Ma'anip niya tini. Tini o omah niyam. O niyam to a tamdaw sanay no mato'asay ko rira. Mi'anipan to niyam koni a tamdaw. Nanay iraay kiso mikawanan ito toni o 'orip noni a paro na loma' faki koni. Oya faki, mikadefoay kika faki, caay, o tayniay toni tona laloma'an kira. Ano no wawa no kaka nira a fafahiyan, ano safa a wawa to fafahiyan. Haw, hatiraay o faki ko citodongay toniya. Saka, hatiraay ko misapo'oay hananay. Latek a adihay ho kiya ko caay ka ramod a kasomal sa kako kira. Saka, han han ko kasomal toninian haw. Hay. 我们再休息一下哈，10分钟。好了，好。我们到半好了哈。Hay. Sato kafang, caay kona hiya ako. Misarakarakat. Na'onan to singsi. Hay. Na'onan ho, misarakarakat ho. Mapi'ed to kako. Hay, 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 hay. Afana' kina kona kamangay to pi'ed sanay. Pi'ed. Hay, mapi'ed. 憋尿吗？也不是。 不是，不是，你坐得太久以后，你站起来就好像 麻木。 Hay, hay, hay. 一个麻木加这个痛苦叫 pi'ed。 哦，pi'ed。 Hay, mapi'ed. 不是 piked 咯，pi'ed。 Mato lepon to ko kasomowal, mainini kita anohoni haw. Sa ira to, ira ko cihinapecay tonini a, maan ko ngangan nira po'o asa. Haw, no milicay ako a tamdaw toninian haw, mafokilay cangra, matiya o ngangan ita. Haw, o maan ko Calaw, hay, ira ci Calaw kiyami haw, hakeno ci Calawan. Calaw, ira kiso itini. Awaay. O maan kora imi nora Calaw hananay. Matiraay ko nika fokil to anini to niya ngangan no napo'o, misapo'o saca ko sowal no mato'asay, ta miira, miira, miira. Saka ramod han ako a miramod, tini to a mipakafana' to kitanan. Na o mafana'ay han nima kako. Haw, o kainiini ito kira. Ano ira ko namo kafana'an. Nga'ay to itini a somowal. Oni o ikor a sasowalen ako haw. Mikotoday tonini a parapatan a rakat no tayal mato'asay. Komano sasowalen. Hacecay han ako. Haw, ancila ano maan to masamaan ko rakat noni o tayal mato'asay, makaliomahan. Haw, o ira ko sasowalen ako. Haw, mipakayniay to tonini a licay ita haw. Lay. Toni a misowalan ako, iraay ko cihinapecay to, anca ira ko lalicayen namo to takowanan. Dah. Mainini to kita haw. Hakohako aca ko, ne. Malalicalicay kita fal. Pangkiw ko toki, talif to yo. Hay. Hay. Ira ko licay namo. Hay, singsi, itiya ho kami i loma'. Hay. Caay ka ciheci ko mami ri. Tata'an no mama niyam ko tapangan no mami. Hay. Maan saka tosa miheca, cihana ciheci to. Yo. Maanay, matini a tamdaw hani, militi' han no anini a tamdaw a somowal kinian. O, hay, militi' hanan, hay. Tamaay to, ano hanan ko sowal, o militi' hanan, hay, Hatatiya haw, mako a faloco' tora mita'ta' sanay haw. O mifalic to hiya nira sakakomah to rakat nora cica' namo haw, laloma' o cica' ko romakat, o mita o 'irang ato o remes han ta kira haw. Tata'an sa haw, atek mafalic ko rakat nira. Saka, onini sato laloma' nira haw, atek mafalic ito. Matiraay sakakomah, sa'osi mato'asay. So'elin, matama ko sowal iso, tata'an mato'asay. Ta sowal ko ni haw. Ya mita'ta' cangra, caay ka matiya pita'ta' nira to nika awa ko heci yo ko mato'asay to ni misapo'o sanay, haw pacoma to ni a keciw hananay. Mato, na cecay cangra mitapa' haw. Ira mangatowa to manga'ay to micomod nora mamangay a sapakaen, sapamo'ad cangraan haw, nga'ayay to. Caay ka kari'ang ko kilang ira. Mahatiraay ko mato'asay. Naw, manga'ay misiyofo ko kilang. Hay, manga'ay misiyofo ko kilang. Nga'ay ho, hay, 结语 ha. Hay, nanay kamo o mitengilay. Ira to ko kafana'an namo to mako a caciyaw na, masasiroma ko caciyaw ta kira. O rariyanan aca ko hiya nako, ano ira ito ko caay ka hapinang namo mitengil, ano kami o Ciwkangan haw a caciyaw, o romaay tamanan haw, licayen o maan ko rira haw cipinang, alatek ira i tamanan ko hatiraay a sowal, masasiromaay hanay ako haw. Matiya ho niya mita'ta' sanay so'elin. O mato'asay hatira tira aca mita'ta'. Nika oninian a pita'ta' o sapacoma tonini a sapilisin to sapo'o hananay haw. Yo. Tama to hay, 长光部落. Caay ko, itiya haw caay ko 长光 hanan yo, Ciwkangan. Haw, o niyaro' ako o Ciwkangan, o Ciwkangan hananay. Sasa'osi'osi a mitengil, matiya o maan o no Taywan, hay, no Taywan kora Ciwkangan hananay na. 九康 hiya, han no hiya. Itiya haw, yo mafafolaw ko nai, ko saikoray to no kaping kami, 满清末年的时候, sa'ayaw nira, tira kawali no Ciwkangan, pelah saan ko kowang itiya haw. Nika ya kowang itiya haw, caay ka matiya anini tokitok sato itiya haw. Nika 'aloman sa ko tamdaw nora kaping kira haw, 所以 mato adihayay ko kowang saan, itiya itira i kawali no hiya kapah no cepo'. Haw, kapah no cepo' ato nini o kaping itira. Itiya fafaed niya, anini haw, la'ed niyam ato makarahay, ira kiya 春之埔 hananay. O tira haw, o Makataw a tamdaw kira, o Tangafolan itiraay. Haw. 所以 katim nira, ira ko taporo itira. Itira kora to'as nora Ciwkangan to cimaay a laloma'an itira, lalima a laloma'an. Yo matiya matengil ko soni no kowang i kawali kami haw. Tosa laloma'an, malokelon, katimol niya taporo, ira ko 'alo itira, ka'amis anini a Ciwkangan, ka'amis ira kiya fokeloh itira. O roma sato haw, maemin awaay to, pekaw to ri cacowa to milimek matalaw. O soni no kowang katalawan to haw. Hatiraay konini a, ya, panah. Itira haw, ira ko masadihifay a 'ongcoy itira. Haw, tira sa milimek koya matalaway, ya tatosa a laloma'an itira. Na, sato wawa kiya, ala to, caay ho sa kako itiya, o caay kahapinang ako milicay kiya tayraay, haw, latek o 'alomanay a tamdaw ira, o tira i, na itira i Cawi ato Makotaay kora itiraay a tamdaw, haw. Saka itira haw, milimek kiya tatosaay laloma'an. Sa awa to sato kiya makakowaay, malowid koya kaping kira, o pekaw to nara talatimol ko cikay nara, awaay ko lalan tiya, pakayni i riyar, rili sato riyas to riyar, tayra i, itira hiya, i 小港. Ta 小港 lakowic sato talatip tira to i 关山 cangra. Itira ko hiya no, itiya ho, nora kaping, 满清末年的时候, tosa kiya saw, i kohkoh ko cecay, 关山 ko cecay, ya, kaping ho. Itira ko pinokay nangra. Ta oya sato ya tatosaay haw, itira sato cangra kira. Mita'elif kiya tiraay a Makataw a tamdaw, Ira ko tamdaw maro' tora 'ongcoy sa kira. O langtowa hero 玖康 hiya sa kira. Matiraay. O Ciwkangan sato kira, 玖康, 玖康 sa kira. Hatiraay, sa o Ciwkangan sato korira a ngangan nora Ciwkangan hananay. Ya, itira ho, itiya to yo saikoray mahadefek ko kapah noya Cawi' kiyami haw. Itiya to a 'aloman a mafolaw tayra itira i mikilapi tora 'ayaway a tayra a salikaka haw, tayra to misiyal. Ato caay kafana' kita, na itiraay i, itira i hiya i Cawi' kiyami haw. Tangasa tahira itira i Ciwkangan, pina ko rakat nira mirawray tora salikaka nira, cecay a folad. Ano rakaten ta, ato tolo a romi'ad madeng to, cecay a folad man. Milimek nawhani matiya mahadefek ko kapah, polopisak sato ko hiya, ko tamdaw itiya milaliw. Haw, malopisak to molaliw. Sa, itiya to masa'aloman ko Ciwkangan. Na, tiya 'aloman sa kamaro' to, tayra to saan, lotok, ira ko ngangan no itira omah caw Ciwkangan sa ko ngangan niya omah itira, la'eno. Ira to, mangata ko pisarafadan, o hiya to kira, o 'apilis no lotok. Itira misarafad kora Ciwkangan itiya i ho. Madeng sato haw, o kadipongan to kira. Haw, masanga' kiya lalan, koko han to pakoko kira palokolon. Mapalokolon tayra i la'eno. Saka, yo malokolonay a tamdaw haw, tangasa anini takay 94年 to, na tayra i la'eno no lotok tayra anini paniyaro'an Ciwkangan 94年. Oya fikeloh saka cowa, i ka'amis niya paniyaro'an anini, ya Ciwkang, ya 'ongcoy. 所以, onini a Ciwkangan, matira malalingah tala lotok Ciwkangan. Tayra itini, Ciwkangan ho ngangan niyaro' caay ka falic. Hatiraay kora itiya ho no mako a niyaro' haw. Hay. Kaw. Haw. Ira ko licay ako to singsi. Hay. Ya 八仙洞 sanay. Hay. Ya 八仙洞 o dihifdihif to no fikeloh kiya 八仙洞 hananay. Maan han ita o Pangcah kora 八仙洞? Hay, hay. O dihif han mato'asay ri. Kiya ira ko ngangan noran o nora lotok. Hakeno i. Caay kako, deng, sowal mato'asay. Ira ko no o Ciwkangan han kiya 长官 sa kako. Hay. Maro'ay. Panta'ay a kafana' haw. Hay. O okang han niyam ko kolong. Ya. Okangan, hay, Ciwkangan. Okang, o Ciwkangay sa kako. Sa'ayaw, hay. O Ciwkang sa no, hay. Payrang kira saw. Mami mahan o tomiyas hatira to ko sowal, Ciwkangan sa. Ha? No, Okangan to ko Ciwkangan sa ko, Ciwkang ma. O Tangafolan, hay, Tangafolan, ya Makataw a tamdaw ko somowalay to rira, Ciwkang hiya sa. Ya, misano Taywan to kiyami ko Tangafolan. Ma同化 to ko Tangafolan. Hay. Hay, hay, misapayrang to haw. Hay. Ta pakayraay ho ni Sapo, iraay ho ko ci Hinapecay, malo ko cilalicay hananay. 那个 ci Sera singsi, 你要口说，你写那么多字，还是口说给老师听？ 慢慢。口说啊。 下午， 好， singsi nga'ay ho. Hay, hay, ira ko milicay to singsi. O, hay, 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 ko singsi kako, o micodaday ho kako, mangilay ko saciw ako haw. Ira ko singsi, ira ko licay nako tisowanan haw. Hay, hay. Ya, o maan ko tatodong no Tangafolan. Hano na milicay kako to mato'asay ira itiya i niyaro' ako haw. Hay. Nika, awaay ko mafana'ay to Tangafolan, tatodong. Hay, o maan ko tatodong, o maan ko Tangafolan saan. O maan ko tatodong kora, cima ma, ya, hay. O licay ako. Hay. Aray singsi. Hay, hay. O sowal no mato'asay tora Tangafolan hananay, o polong nora, ya, nora 平埔族 la. 平埔族也有20几个族哎。Hay. O ngasaw nangra ira ko 20 cirafas toninian ko so'elin la, 西拉雅族啊, 什么族, Makatawcowa a sanay. O polong, o sa'osi no mato'asay, caay ka fana' kora mato'asay itiya, o Tangafolan han nara, haken no ira ko mafana' to, o maan ko Tangafolan sanay. Milicay, misapilicayan kako. O sowal no mato'asay, 就是 o caay kahecad kitanan a pinahecadan cangra, ya misano-Taywanay sanay ko sowal no, ya misa-Taywanay sanay ko sowal no mato'asay tiya Tangafolan hanay. 李明德, ira ko ngangan 李明德, hay licay ci 李明德, o maan ko Tangafolan. Hay, hatiraay ko sowal no mato'asay tora Tangafolan hananay. Na o Tangafolan sanay, sano sowal iso tora licay iso. 李明德老师, ira ko kafana'an iso tora Tangafolan sanay. 李明德, ha, caay ka caciyaw kiso. Saka, o mako a fana' to sowal no mato'asay. Ya sowal ako honi kiyami. Ya misano-Taywanay. Ya misano-Taywanay a maan han, o romaay a finacadan san. Hay. Awaay ho ko sowal to ni o Pangcah. Kita anini, ona o Pangcah hanan kita. Onto o 不管是东南北了，凡是在台地上的，是。 Niyaro'ay, mahapinang ko niyaro' niyam, masata'etang kiyami ko kahiya no niyaro' no Ciwkangan, paka'atip wa, o no Tipan hay, 已经是最北、最西边 han, koya no Tipan han nira. La'eno nira maan, 是一个台 O ni 省道 kiyami, hay, no 11号道 kiyami haw, maan kora. Pa'enoan han kora. 很奇怪, pangan Ciwkangan hay, o pa'eno han kora. 所以，可是见怪不怪 ko nangra. O taw pakatengil to niya haw, pa'enoan ha. No, pa'enoan han. Dengan 这样, o pangangan ta 就是这样. Ta o wali sato maan, sawalian. Hatiraay, sepat ko kasata'etang no nini cecay a niyaro' no ni Ciwkangan. Saka o Pangcah, sa mafana' to Pangcah kako. Licayen ako taw, i romaay a niyaro' Pangcah saan kitanan o 'Amis, maan kora Pangcah. Hakeno i. Hay, o tamdaw ari, misaPangcahay a tamdaw. Hatiraay, haw. 所以其实都有典故啦，哦，都有典故啦。 Nima korira. Hay. La, honi tiya sowal tiya hiya haw. 一个是平埔族 han ita haw, ma, 平埔啊 sa 平埔族 ma, kora 平埔 a. 所以 Tangafolan, ano han no mita o 'Amis to ni a pipangangan cangraanan. O maan kora Tangafolan, o rira to kahiyan ako. Hay. Ingkay ira ko ngangan nira to pakaycowaay a demak nara sa kako, ira ko mafana'ay. Haw, mainiini kita. Caay ka fana' ako tonini. Ira ko mafana'ay. Tokong. Awaay ko kafana'an ako toninian na. Hay, awa kako haw. Hay. Hay. Itiya ho, ira ko Tangafolan mikadafoay i niyaro' no niyam. Hay, hay. Sowal no i niyaro'ay, o Tangafolan kora mikadafoay. Mikadafoay saan. Hay. O Tangafolan saan. Mato'as to kako itiya mafana' kako ira kora 平埔族 sanay. Hay, hay, hay. 平埔族 sa. Itiya ho a, o Tanaforan kiya 平埔族 hananay mato'asay sato ko fana' to no mako. Tanaforan. Ay, Tanaforan, awaay ko fana' ako to Tanaforan sanay. Imi nira haw. Hay, imi nira Tanaforan sanay. Hay, ora ka, ya ta. Macad, ya sowal ako to ya misiyongac, misarao. O rao taso mafana'ay ta kira, o 贩子 ata kira, hay. Nga Tanaforan, Tanafol, 应该是有 sa kako a. Keno, awaay to ko mafana'ay sa kako ma. Matiya o pangangan ta to tamdaw. Pangangan, pangangan sato kita. 其实 adihay ko imi no ngangan i. Ano pakayraan ta i ngangan haw, masacaciyaw, 很顺 ko caciyaw ta niyan, so'elinay, ano mafana'ay to to imi no ngangan. Ira to sowal ko ya milasong. Milasong kita to adada. 慰问. Ira ko 慰问 sanay mita o 'Amis to no haya, to no 'Amis. Mato, 很难 hay. Masa 慰问, miliso', 不是啊. Caay ko adadaay, manga'ay miliso'. Maan sa ko hiya, piwiwin sanay no 'Amis. Mihima. Caay kira. Sa, milasong san, tatama san, ira ko ngangan no cilasong hananay ko ngangan. 刚好 no ka'amis kora, o faki ako, 我的大伯就叫 Lasong，我一直不知道什么叫 Lasong。 后来我才听到 i ladiw no hiya, no ladiw no hiya, 南势阿美的 kora Lasong hananay. 我终于知道了。 Adihay ko kafokilan ta to imi no ngangan, nanay kita haw. Nokay cila, piasikan to tadem no to'as haw. Licayen. Onga, licayen ako kita, maini kita haw tora ngangan aca, ci Foyan, ci Calaw, ci Kapah, ci Arik, Arik hay to ya, 时常 ira ko Arik. Hay. Ta, o roma sato ha, adihay to ko no sisiw a maneng fana'. Hay, no pangangan ta kora. O maala, ya ho, ci Kincang, no Dipong ira, ira ko no Dipong. Ya no 'Amis aca a ngangan, licayen ta. O rira, o sakanga'ay iso a mirayray to sasowal iso konian. Hay, ata milasong kita to adadaay, 不是很好吗？ A miliso' kita han to adadaay. 好像 miliso' ako, miliso' matama ito sa. 可是 miliso' 不一定是 adadaay, caay. 可是 o adadaay, 专门ay miliso' pihiya. Hay, caay. 所以啊， 还能到更丰富 kita. 所以那个 ngangan 很多都是有意思的。 Nahan, ala minokanokay to kora minokay kira, samaan so. Anira ko mafana'ay sanay ako. Haw. 来。 来， no, matira ko misowahi. Sa, kafana'an mako kaytakaw rira, pacohay, pafola, makatao to ko 斯卡罗 大满足， 哦， 等等等啊， 哦， 我有记录这些事情。 No, icowaay saan. Roma, sasowalen no miso to 人名 hananay, adihay 差不多有 500多个 itini i takowanan. Sowalen, hay, ta o kafana'an sato tora imi nora 500多个，大概几个，有没有一半？ 应该 Hay, kafokilan. 所以 nanay kita haw, ano cila minokay i niyaro', pilicay. Ta, ako haw, kaw, no mita. Hay. Ya sowal i honi ka. Ya Tangafolan, ya imi no ninian ko han ako a sasowalen tonini, 这个由来，不是由来啦。 哦。 Maan kora ngafol sanay, 有东西吗？ 还是？ 不是。 Maan? O ngangan aca pipangangan, 好像 a. Ini haca o ngangan. Pangcah, kamo haw, o Taroko sanay matiya oraan. Hade. Matiya di honi tangasa haw. Hay. Orira ko milicay nako, o maan ko na, matiya itiya o Pangcah hananay, o 'Amis hananay, ira aca ko nira a todong a imi kira. 所以 ngafol 究竟是什么？ 改天我把那个 Pangcah 跟那个 'Amis 的缘由稍微影印出来。哦，现在不短了。No miso a 时间 还有5分钟。 对，malalicay kita, malalicay to anini, 没关系。 Hay, 没关系哦。 Hay, malalicay anini. 所以 ira to, nanay, 林老师, kilimen koya Tangafolan, o pakamaanay kora Tangafolan a miala tora ngangan, o pakayra itini i 地名 吗？ 还是 itini i dafong, anca tonini to o maan ko sakacingangan tora Tangafolan hananay. Sanay. 哦，这个也有， caay kafana' kako. No 'alomanay, 真的 no 'alomanay. Caay kafana' kako tonian. 好像 ho, matiya o foting 通称 嘛, ko foting hananay. Matiya oraan Tangafolan hananay. 所以其他 对啊。Foting，至少还是个 foting 啊。Tangafolan 就是平埔族。 平埔族， 还有 foting 有各种各样的，就 mahaenay sa kako yo. 对，mahaen 啊。 O foting san, haen san. 所以我对平埔族 ho, 我在东里 Toaceng hananay, 95% ko Tangafolan. 哦，是哦。那边有大满族，还有 西拉雅族，还有 Makata， 三个族 itira。 所以我就在那边读书了。 Misowal ako itira i Toaceng hananay. 哦，嗨。 Tano Tangafolan sa ko caciyaw nangra, 我没有问过了。我 Caay ko Taywan, caay ko no Taywan to kora caciyaw nangra. Caay. 哦， ano saan aca, mimaan haca mihiya cangra la, 我们是原住民 sa la, 要证明, o 原住民 ira ko 文化 nangra kira. 有，iraay to. 对呀，为什么不能证明说他们是原住民？ 这就奇怪了。 少了一样东西 sa kako。 对呀，少一样东西。 要不然的话 吼，matiya o 现在已经改的 吼， 西拉雅族啦、 邵族 啦， 或者是 噶玛兰族 kira mikapotay kitanan o, ya, 有 原民会 里面。 Mikapot to ko hiya, 西拉雅。 还没有吧？ 西拉雅， 还没有，还没有，就差那个，可能今年就 OK 了啦。 哦， 要看呐，原民会这边要看他们的，说过了。一定 haw, 一定 haw, 因为少了什么文化这一块嘛， mana 文化 那一块， 还有 matiraay， 嗨， 好， OK， 好，谢谢你咯。 嗨， Ya, 我有查字典 haw. 嗨。 Ora Tangafolan hananay 'aloman kora finacadan no, mana kiya, Tangafolan hananay haw. Ira itini matilid. Ira koya cecay a finacadan, 大武隆 han no Holam. 哦， 大武隆。 他们自称 ho, Teforang, Teforang sanay. 可能是这样 ho, Tangafolan han no mita. 对了，matama, matira, matira ko caciyaw itiya. 那个是大武隆族。 嗨。 我们事后再查一下哦，我应该是这样 哈。 对，对，对， 最早接触的 哈， 我们就 matiya o i Watan 哈， 那个瑞穗 有一个 布农的 雅群 哈。 哦。 O i Watan han ita 哈。 嗨，嗨。 就是布农族，它有分几个雅群哈。还有什么菌群啊，什么群哈，我们瑞穗那一带的哈，就是 Iwatan，他们自称是 Iwatan，我们听成 Iwatan。 Iwatan，嗨。 我们早期的时候以为布农族都叫 Iwatan，其实不是。 对，对，对。 它有分亚群哈。 对，对，对。 以上请大家参考，谢谢。 对，mafana' to kita， 我们可以透过这个吼，大家知道，好，对吧？安安， 哦， 由来是一定是有了，可是它真正的， 什么叫大武龙城呢？对，大龙武，大武龙还大武龙，好，对，的武龙， 好， 的武龙， 然后， 你看，就是这样来的，kora Tangafolan hananay， 好， 那 mita sato haw, saso'elin sa mita Tangafolan sato ko mita a ngangan, pangangan tora 平埔族, 其实 'alomanay, saan kira, onini o cecayay koni talo, hay. Hay, han ako haw, so'elin, mato, caay pahoda ko toki haw, oni maraod to, o malo o pisalaan to ita. Nanay kita o tayniay a mitengil a salikaka haw. O tayniay sato, o miraoray a tayni mitengil haw. Iray to ko maramotay ita. Latek, kako oni paini, caayay ka rocek ko painian ako. Ano hatiratira aca, nanay ya manga aca ramoten to haw. Nahan ira aca ko nini kenci to ni o mi'adoan to no to'as a fana'. Saka to ni a fana' i, malo saka nga'ay no mita ikor a midoydoy to ni serangawan no to'as. Ira ko sowal ako, aka pawanen konini a taneng no mato'asay, tangasa kitanan, malomaan, malo sakafenek ita haw a misi'ayaw to taya to 'orip ita. Han ako kita a mapolong kira. Aray. Aray singsi. Ay, aray singsi. Aray, aray. Okay. Aray singsi. Aray, aray, aray. Aray. Aray singsi.